الحياة ثلاثة ومشكور جدا ما قصرتوا. تفضلي. ننتقل لعند الفنان مظلوم، ايش يحب يسمعنا هو اليوم في حلقتنا؟ نسمعكم أغنية ثانية كمان لكورية. تفضل. شلونك عيني شلونك شو مخلى على جفونك، شلونك عيني شلونك شو مخلى على جفونك، شقد شفت عيوننا والله ما تحلمنا عيونك، شقد شفت عيوننا والله ما تحلمنا عيونك. شنو هالقمر الطالع، شنو هالطول الفرع، شنو هالقمر الطالع، شنو هالطول الفرع، خوف الناس تباوع وخايف لا يحسدونك، خوف الناس تباوع وخايف لا يحسدونك. شلونك عيني شلونك شو مخلي على جفونك، شلونك عيني شلونك شو مخلي على جفونك، شقد شفت عيوننا والله ما تحلمنا عيونك، شقد شفت عيوننا والله ما تحلمنا عيونك. شلونك عين حبيب يا ابو قليب طيب، شلونك عين حبيب يا ابو قليب طيب، فراقك والله يشيب ضقنا المر من دونك، فراقك والله يشيب ضقنا المر من دونك. شلونك عيني شلونك شو مخلي على جفونك، شلونك عيني شلونك شو مخلي على جفونك، شقد شفت عيوننا والله ما تحلمنا عيونك، شقد شفت عيوننا والله ما تحلمنا عيونك. نعم أعزائي المشاهدين، هذا ما اخترناه، والحقيقة هذا هو التراث الحقيقي، وهذا ما رأيناه مناسب حتى نقدم لكم إياه بأيام الأعياد، والحقيقة تستاهلون أكثر وأكثر، ولكن هذا ما رأيناه مناسب. ومشكورات أعضاء الفرقة بشكل عام، البنات مشكورات على التقديم الحلو، ويعطيكم العافية. وراح نشوف واحدة من الفنانات بالمجموعة تحكي لنا عن عادات وتقاليد وطقوس العيد، ايش تحضيرات بالعيد، ايش سويتوا، ايش حضرتوا. بصراحة نحن من عادات وتقاليد بنساوي حلويات بالبيت، ونحن متحمسين لهاليوم هذا، وأنا والفنانات حضرنا لهاليوم مجموعة من الأغاني. وشكرا. امنا چه بیست ته چه برای بجه؟ رو تماشوان نه کسی ما تماشا دیگه. نه ام استرانکی فولکلوری بیجن. شغل کی؟ از باورم شغل اوه یعنی حریم می یه باکوره یه بوتانی از بیجن و دوی جغرافیه دا تی بوتن استرانه کرانی. استران به ناو آویانه یه. آویانه آویانه لی وزف آوین آخون. Ava ji çiyê lê şêrîn şerbetê wez naxwim. Ava ji çiyê lê şêrîn şerbetê wez naxwim. Aviyane aviyane lê wez vê avê naxwim. Aviyane aviyane lê wez vê avê naxwim. Ava ji çiyê lê şêrîn şerbetê wez naxwim. Ava ji çiyê lê şêrîn şerbetê wez naxwim. Avaş tehtê reşelê wez vê avê naxwim. Avaş tehtê reşelê wez vê avê naxwim. Ji nav gul û giya tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Ji nav gul û giya tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Aviyane aviyane lê wez vê avê naxwim. Aviyane aviyane lê wez vê avê naxwim. Ava ji çiyê tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Ava ji çiyê tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Bêhna yaram jê tê lê wez vê avê naxwim. Bêhna yaram jê tê lê wez vê avê naxwim. Bêhna dostam jê tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Bêhna dostam jê tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Aviyane aviyane lê wez vê avê naxwim. Aviyane aviyane lê wez vê avê naxwim. Ava ji çiyê tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Ava ji çiyê tê şêrîn şerbetê wez naxwim. Sax be. مشكور اخوي تقديم تقديم جميل والحقيقه هاي مثل ما اقل ما يمكن نقدمها المشاهدين الاعزاء رسمه البسمه على شفاف مثل ما شفاها الاطفال والصائمين بكل انحاء العالم ما اينما حلوا مثل ما قال المسلمين شكرا يعطيك العافيه تقديم جميل ومشكور. أيوة، متشكر. تفضل. ورح نشوف مع بعض الفنان مظلوم ايش يحكي لنا. عن جد يعني شفنا الدول اللي حوالينا جيراننا شفنا صار فيها حالات كثير بس الحمد لله هون بتكاتف شعبنا العظيم عن جد قدرنا لحد لحد الوقت هذا يعني ان شاء الله نعدي هالازمه هاي فنحن كمان ان شاء الله يكون برنامجنا على نال اعجاب المشاهدين وعلى المشاهدين والشعبنا جميعا هلا رح نقدم لكم غنية كمان من فلكلور العراق كون نحن الكوتشر ايه تفضل. نحن والعراق جيران يعني لنا مخالطة أكثر مع العراق فحنجرتنا وطبيعتنا أكثر شيء قريبة على العراق. انت ما قصرت فعلا شغل تدريبات جميله جدا. تمام. نوبة مخمرة ونوبة مغشاية نوبة مخمرة. Spasiya we jî dikim. Rastî jî dengê keşkekî deng gelekî xweş e. Stran wan jî xweş ne. Mamoste Sîpan, em yekî behsa cejnê bikin. Behsa cejnê berê bikin a niha bikin. Li herêma we em bêjin dema cejn tê hûn çi çê dikin? Dayikê di we em bêjin cîran hûn ça danûstandinê we vevra di roja eydê de? Bi rastî jî ez dixwazim berî her tiştî vê tiştî bêjim. Yani demê mirov dibêje cejn berî her tiştî zarok tên bîrê mirov. Bi giştî piranî demê em dibêjin cejn tim gotinek wisa heye. Dibêjin cejn cejnê zaroka ye. Lê herî zêdetir zarok bi cejnê kêfxweş in. Ruh û tamê cejnê dibînin. Tiştê ji bîra te nare çi ye? Dema tu zarok roja cejn da çi ye? Bi rastî jî ez vê bêjim em demê her kêmekî mezin bûn yanî hinekî yanî wek wek ku çawa em zarok bûn bi ruhê cejnê em zêdetir kêfxweş nedibûn. Lê ev kêfxweşî di bi rûyê zaroka de me didît. Em jî demê zarok bûn yanî demê heyva heyva Remezanê dihat. Em jî li gor derfetê xwe me rojî digirt. Em biçûk bûn jî me rojî digirt, rojî xelas dibû. Em li bendê bûn ku cejn were. Bi rihê zarokekî, bi daxwaziyê zarokekî em li bendê bûn ku dayikê me em pê re destpêkê herin sûkê ji me re cil û bergên yê yê cejnê yê nû bikirê. Di demê şevê şevê cejnê de bû bi rastî jî me xew nedikir. Yani ji ber ku em pir kêfxweş dibûn û em di heyecanekê de bûn ku wê rojê cejn were. Heta gelek cara û ev wek wek adetekî ye. Me cilê xwe yê yê cejnê me dan ber serê xwe. Yani bêtir cejnê bi bi çeka kêfxweş bûn. Cil û berga ne? Yani cejn hinek tişt hene cejnê temam dike, xweşik dike yani. Yani demê zarokek cilekî nû werbigire ji bo wî jî cejnek din e yani. Cejnek din e û demê dibû dibû sibe zû em sibe zû radibûn. Demê ku mele ban dida bi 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 ahengekî yani. Demê mele ban dikir ne wek ku her car mele ban dikî. Di demê cejnê de bi ahengekî ban dikin yani wisa pir dirêj işte ew aheng jî wisa ahengekî xweş bû yani bi wê bi wê bi wê ahengê tu radibû berî her tiştî Milet diçî diçî camiyê. Milet diçû hemî camiyan, milet vedigerî cejnê xwe bi hev re pîroz dikirin. Berî her tiştî em wek zarok em diçûn eger miriyê di me hebana, kesên ku ji malbatê mirî heban em diçûn berî her tiştî me cejnê xwe bi wan re pîroz dikir li ser tirba. Piştî wê jî em ji edet bû yanî berê her tiştî em diçûn malê bapîrê xwe, mala mezin. Hemî zarok, hemî dayikê min, bavê min, işte hemî diçûn li gel bapîrê min û derê cejnê xwe destpêkê pê re pê re pîroz dikirin. Û piştre jî bi rastî jî em wek zarok em derdiketin, kîskê min destê me de bû. Em diçûn mal mal, em diçûn kes bi kes, şeker didan me, hinek şeker, hinek pere didan me. Heya îvarê êca em zarok li hev kom dibûn, her kes çiqas kom kiriye. Ê ku herî zêde kom kiriye, me digot îro ez te xweş kar kiriye yani. Û her wiha leystok û û çûndin, hatin, bez, hereket yani heya şevê tu nasekinê yani. Kesê bêtir tişt dawe kî bû ji gundê we? Çawa? Mesela dî mala da hinek yani bêtir tişta didine. Mesela camêr ne, zêde camêr ne. Ê we kî bû? Rastî jî yê min herî zêdetir yê yê min dît bi min re wesa camêr bû da bapîrê min bû. Yani pir ji me hez dikir, pir ew dikir yani zêde wisa yani tişt dida me. Û gelek însan hene. Bi rastî jî niha mirov mirov wisa nayê bîrê mirov. Lê bi rastî jî rojên cejnê rojên pir xweş bûn. Yani sê roj diqediya me digot sê roj pir kêm in. Yani ew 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 kel û û ruh û heyecan û kêfxweşiyên ku di dilê me de têrê nedikir sê roje yani. Yani me digot dibe ku zêdetir dirêjtir bibe yani. Belê. Na dayika te çi çêdike dema eyd dihat, cejn dihat? Wek şîranî çi çêdike? Belê ji bo cejna Remezanê berî her tiştî ez dixwazim bi vê munasebetê jî yani hemî cejnên dayikê me ez pîroz dikim. Hemî dayikên Kurdistanê, hemî dayikên Ereb, hemî dayikên Suryan, hemî dayikên ku ked û emek didin bi rastî jî ku deynê me yani em dêndarê wan in wê ez wisa dixwazim bêjim. Rojê berê eydê rastî jî. Piranî işte gel me jê dibêjin kumbe. Kulîçe li Cizîre dibên kulîçe. Cizîre dibên kulîçe. Her deverekê tiştekî jê re dibêjin. Kobanê dibe kulor. Ha rast e. Erê Efrîn dibe kumbe. Kumbe jê re. Eyne yek e. Şevê berî berî cejnê dayikê min radibê hevîrê wê çê dike, firinê pê dixînê. Em jî li dûrê dizivirin. Em jî carna carna bi bi zorê, carna bi teşqele, carna em naxwazin pê re kar bikin. Carna dibêje kar bikin ji bo em zû xilas bikin. Welhasil yanê ev kumbê me, kulûrê me çê dibin. Di ber re carna em dixwin jî û rojên eydê jî em pê rojên xwe wisa derbas dikin yanê. Baş e. Rojên xweş yanê. Xweş bi, rojên xweş bi. Em te behsa dayika kir, em hat straneke diyarî dayika we bikin. Ji bo vê Rastî jî cejnê. stranek yê dayika li gel min heye lê ez ez naxwazim bêjim. Ji ber ku hinekî pir bi dilşewat e. Yani nizanim eger bi dilê we be ez ê bêjim. Valla em dixwazin ji Bira bo dayika, stran ji bo dayika. Baş dibe. Ez ê stranekî bêjim ji bo hemû dayikên Ereb, ji bo hemî dayikên Kurd, ji bo hemî dayikên Suryan, hemî dayikên cîhanê de yê ku kedê wan li ser mezinkirinê me heye, em cejnê wan pîroz dikin. Spas. Lêlê dayê, lêlê dayê, lêlê dayê şêrîn dayê, lêlê dayê, lêlê dayê, lêlê dayê şêrîn dayê. Ez hilgirtim lêlê dayê, paşê anîm vê dinyayê. Ez hilgirtim lêlê dayê, paşê anîm vê dinyayê, paşê anîm vê dinyayê. Lêlê dayê, lêlê dayê, lêlê dayê şêrîn dayê, lêlê dayê, lêlê dayê, lêlê dayê şêrîn dayê. Ez cîgerê dilê te me, ez rêwî me li vê dinyayê. Ez cîgerê dilê te me, ez rêwî me li vê dinyayê. Ez rêwî me li vê dinyayê. Lêlê dayê, lêlê dayê, lêlê dayê şêrîn dayê, lêlê dayê, lêlê dayê, lêlê dayê şêrîn dayê. Ger şehîd bûm lêlê dayê, bila şîrê te helal bê. Ger şehîd bûm lêlê dayê, bila şîrê te helal bê. Bila şîrê te helal bê dayê.